Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Daymen deg umeslay ɣef ṭṭjur inefɛen yettafen iman-nsen dagi ɣur-neɣ, awal-nneɣ ad d-yili ɣef ṭṭejra uxerrub. Ṭṭejra uxerrub d ṭṭejra yettɛicin, iɣezzifen mliḥ di leɛmer-is. Kkaten-tt d lemtel. Teǧhed, tettaf iman-is dagi ɣur-neɣ. Umeɛna diɣen, illa wayen i ineqqen ṭṭejra-agi uxerrub. Am dagi tura, ṭṭejra-agi i d-nettwali d ṭṭejra taqdimt, umeɛna attay tebda tettɣar. Lukan ad d-nqerreb, ad nẓer acu d ssebba n wayagi. Ma ad nruḥ ar zdat ṭṭejra-agi, ad d-nwali s lqerb, ad d-naf belli d fellu i tefla lǧedra-s d uqerrum-is. Ansi d-tettas ssebba-agi? Ssebba n wuruz-agi n ṭṭejra yettas-d surtout deg ufras n wid ur nessin ara, akken i d-neskan les défauts imi ur ssinen ara ad gezmen. Acku ur ssinen ara ad gezmen, ad d-nefk tura lemtel dagi. Dagi d uruz meqqer, meɛna ma ad netbeɛ akka ṭṭejra-agi ar fsawen, ad d-naf anta d akk les blessures, ad tili d tamecṭuḥt akkagi. Ccɣel leǧruḥ, d ixemjen d imecṭuḥen. Atan akk amek ur ḥellun ara, acku yelha ar unegzum. Atay dɣa dagi taqerrumt, amek i tettɣimi, syagi i ikeččem rekku. Atah unegzum akk ur nelha ara, mi ttɣimin iqenfuden-agi, atan wayeḍ dihin zdat-ina. Wigi, s lweqt, ad ttdigradin akkagi, ad ikeččem ugeffur, aman, ad xeddmen abrid, umbeɛd ad itabaɛen ibeɛɛac d waṭṭanen. S leɛqel, s leɛqel, umbeɛd axemmuj-nni ad tafeḍ yettimɣur, yettihriw, yernu yeqqaz. Ad iruḥ akk weglim-nni n ṭṭejra, am wagi d-nettwali dagi, ad d-iqqim usɣar-nni n daxel. Winna umbeɛd ad yaf iman-is rekku, alamma yuɣal d axemmuj am wagi. Wali tura asɣar-nni akk uxerrub, hatah. Ad s-yaf yixef-is ubelɛuc, wala amek truḥ wuruz ar daxel, amek i iruḥ deg dis, u yernu diɣen dagi, dagi ukessar-agi, wagi yuɣal ccɣel n wakal, hatah. Ma d-kkaten waman, atay ad d-itteffeɣ maḍi syagi, hatah. Akka, wagi diɣen iruḥ akessar, iruḥ ar wul n ṭṭejra. Wagi ad s-ifken tiyita akken ad iruḥ alamma d aẓar ad tt-ineɣ. Mi ara tečč tiyita akkagi lǧedra, umbeɛd ad twaliḍ ad tettkemmil akk ɣef ssawen. Ataya aglim-is ay yetteqcar. Atan uglim-nni amek i yettruḥu. Wagi i yettḥaraben ɣef ṭṭejra. Umbeɛd, asmi ad d-ittekkes akka wagi, dayen, ad nettaf ikcem ubelɛuc. Tissist. Wali tura abelɛuc dagi, amek i yeɣza. Yečča-yas akk lǧedra-ines. Ixdem iberdan dagi. Attay dagi tweṭṭuft s timwa diɣent. Tettnadi ula nettat acu ara tečč. Ma abelɛuc ma yexdem akk akka les galeries, ad s-yečč ul-is si ṭṭejra. Umbeɛd ḥḍru-k-id akka belli ṭṭejra-agi ad telḥu ar lmut-is, ar taggara-ines. Ad tt-itbeɛ rekku deg ukessar alamma d asawen. Umbeɛd ad ten-iqermen. Truḥ akk akkenni alamma d acebbub s rekku. Annect-agi diɣen imdanen ǧǧan lxedma. ṭṭejra ur tt-issin ara yemdanen arma d lweqt-nni kan ma tefka-d akka kra n lɣella, ad ruḥen ad d-awin lɣella-nni. Ncallah ur tettḍiɛi ara lɣella, ama d axerrub, ama d azemmur, ama d ṭṭejra, akk lfakya. U baqi akkagi, ṭṭejra tewwi-d ciṭuḥ uxerrub. Ad d-nini ɣef yemdanen, ttḥadaret ṭṭjur, surtout xeddmet ara les blessures-agi, yir anegzum i d-ittawin lmut n ṭṭejra. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.